Wa Îbrahîmê delalî, ewro na dew de veyve esto. Ma jî amên veyve. Amên ez ê dew bigêrî. To rê. Allah dest û xo bide. Aha. Ti senîn î? Berxudar bê. Baş û pêşîyê to senîn o? Pêro rehet o. Allah razî bo. Allah to razî bo. Ti senî? Namê to xeyr xalem? Namê mi Allahverdî. Maşallah. Ti kundecî ra yê? Nê, Güneydere ra. Güneydere. Vanê Güneydere pêro bî Türkiye, Zazayî terk kerda, raşt a? Ey, herhalde raşt a. Çira winî yo, kes eslê xo terk kero mo ya? Ey, o ma sima ra musayê. Senî ma ra musayê? Ma Sînagijî. Peki, nê, nê. No merdim ki 55 yaşında, 60'ta var. O da giro hora to dî verî. Ma di bi. Kamera? Ya. Çiçî esto, sen namey ci nizon çiçî. Kamera ya. Ha. To sulalay to zana, çiçî? Nê. Ey, nê, damo to rê soba. Ti nişka bîyê sosyetlî. Tabii, ma ki ma ana lisanını kaybetto. Tirkîya döndü. Ez hem Tirkî zono, hem Zaza zono, hem Arapça zono, hem Kirdasî zono. Vallahi. Tamam. Ya. Bak Erebî vunê xemsî şitî lîra. O çiçî yanî? Da. Yanî şit, Kerîm. Şit jew lîra o? Kerîm Ali, bite Kerîm. Ya merdimê tu ra sohbet ken, ti çi zî vînenî Kerîm, Kerîm. Kerîm bêro ki raştî ço. Veyve şima. O ço keno raştî. Veyve şima o yoksa? Ha, dew de ma. Dew de şima o, ha. Peki, ti vanê nê Sînagijî comêrdê Xoyijî? Herhalde Xoyijî Hinaran ra werdî, ê şima ra verê. Şima Hinar nizonê çiçî yo. La Hinar bon senî Sînagijî se Hinar nêzan. Şima îsoto tûm wendê. Xalem bon mi ra. Xoyijî, Xoyijî şinê keran qandê kirgilî zî bowrano şinê daparîyenê cara da. Ema şima qadê jî îsotî se kenê? Wa qandê jû îsot de ma gezîye dam pêro. Ta dewe de ma jûbînê xo kişê, kişto. Nê. Dewe ma feqîr ê. Hadi Altan bir şey bul gel. Masey estê, laza mazê, lama weşa, Sînagimûn, koyê veyveke estê. Ya. Ya xalem. Embazê mi bi Isıtma Savaş de la nameyê xo bî. Mahmud. Mehmet. O şi rehmet, Mehmet ma. Tamam işte şu, Hesen, Hesen. Hesen Aslan. Xan. Tu mekteb wend xa? Ha. Kotî, heta kotî wend? Bursa de. Heta lîse, ortaokul, çi? Lîse. Lîse tu wend. Ha. Bu, o vanê dewijê şima ê pêro tirkî qisey kenê. Raşt a, çi win esto? Çi? Vanê daha Zaza xo vîra kardo kundecî. Ne, ne. Şima Zaza, şima Zaza qisey kenê. Ha. Aferin meganem. Tamam, tu qe înternet de, Facebook de Zaza Mustafa jê weşnawo? Ha. O ez o îşte. Mintiqayê tu yo. Ti mi? E ya. Ha. Xebera tu esta? Ha. Tu vîdeoyanê temaşe kenê? Aha, weş ê? Weş ê ya. Vallahi. Tamam, înşallah ma ewro jî de weş ma bancim. Ha, tamam. Ha, qeysî kotî nika? Cir de, cir de, beşer. Tamam. Ama na waya ma qisey kena, nêkena eceb? Nene ma monze. Çira? İşte. Senî, rehet ê? Allah to ra razî bo, ti senî, rehet ê? Berxudar be, quwet bo, karê to zor o sanki. Ha, wela karê mi zor o, biray. Allah quwetê bizo. Allah to ra razî bo. He? İnternete verirse sekmeyin. La înternet mu, ma şima nîyancam, tamam. İnternet monze. Ne, ma qeşko nîyancam, tamam. Qeşko nîyancam, ha. No tî benê ney dewarî rê? Ez no bana dewarî rê, ez bana dana mangan. Çend tey dewarê to mangî? Mi jûrê xo, yo heywanê mi, begirê mi esto. He. İşte ma dana. Mangî estê çend tey? Di tenê. Maşallah. He. Leyrekê ci estê? Nê, leyrekê ci jû bi ma rot. Rot, ha? He. Şimdi, çend kilo şit danê mangî tahminen? Ya mangey ma şan siba ancak iyi, yani 20 kilo falan donî. Maşallah. Her jû o zaman vajim ki roj de 40 kilo danê. He, roj de nê, he, di teney be 40 kilo. Ha, di teney 40 kilo, şan 40 kilo. Bas o. 40, 40 kilo, 40 milyon. Şima? Meng keno, aşm keno, hezar, şey, milyar 200. Bu ne? He, milyar 200 ya. He, masrafê ci bu. Ama şitê ma utiya nêroşeno. Nêroşeno. Şima penîr kirê? Ela ma kena penîr ama penîrî nêroşîno baba. Çermik şino ya. O jû Çermik de donê yê. Ma Sengüç de ma de nêşino. Sengüç de ma merda. He. Peki tiya kes çinî wina şitê arê kiro bero Çermik? Kes nîyo, nîyo. Bon şima kooperatîfê virazê. Ya kesî kooperatîf nêvirazeno. Kes ma jû destegê ma nêdono. Peki şima muxtarê qisey bikirê, belkî jû kooperatîfî beno, ya kooperatîf ya şima jû di kamyonetî bigirê, o şit arê kiro îşte. Nê dewanê bîna ra şima ra. Tamam, doğru yo, ti raşt vonê ama yalnız ma de, hani, merdum esto tiya ma vaşê xo erînenim. He. Ma de erdê ma çinî yê. He. To rê vacî yem pey pareyo vayo, heriso 20 milyonî yo. Peki awî çinî şima inca Misir bikarê? Ma ça îşte na unca ma kerda. Wele awî esto ha? Ha, awî esta, tanir wa, erdê ma tanir o. Tiya serê koyo ya. Şima qet sondaj pirozê nêbeno? Ya sondaj para lazim o. O yüzden. Ama çend mardimî xo pîya nêse beno yanî. Ya beno tabî. He. Peki tiya çi qeysê şima, no baxçê şima o waşt? A tiya no kinarê ma yo. He. Îşte qeysê ma estê, o zaman no cor qeysê ma estê. Malatya estê? Malatya nê de normalê çi ya, yanî yerlî. Yerlî, ama şima Malatya aşî kirê beno? Beno tabî. Malatya rê biyar. Ti mi sirasnê neke? Ha, tu sirasnan, Kanal 6 de ti xebitîn. Ti qe amê dukandê mi çi, müze? Müzeyê Zazayo ma kerdo Çermik foto ajansî bin de. Nê, mi ola nîyama. No fin înşallah bê. Ha, înşallah yano. Tu yê petrolê Tingoyî esto, na şinê zere ya. He. Xo di çepî serê fotoğraf çî bindir. Tamam. Heme çî esto. Çimon de mi ser. He, Allah razı. Allah to Ma jî kem memleketê wa sirasnayen de mi? Allah to ra razı olsun. Sağ olasın. Bîno yanî. Ondan sonra. Ey, to omey rin, bo ma de veyve esto. İşte zaten o veyveyî jî bancî kamera, ez qandê veyve ayrı yanî. He. Ey jî bancî yanî. Tamam, Allah to ra razı bo. Yalnız wa ma rê destek bi ya. Wa destek. Dewlet wa ma rê destek bi, to rayîrê ma dî, rayîrê ma rind nîyo. Vallahi. Ha, mesela hata Ağdaş kerdo asfaltî. Hı. No kinar Türkmenî yê. Hı hı. Ê jî no kardo, ê ma nêkardo. Ê ma nêkerdo. Ama mi eşna na dewijî vanê awa Zazay terk kena, awa Tirkî qisey kena, raşt a? Nê, nê. Nê, çira Tirkîye? Bazı Tirkîyan da cenî menî ardê. He. Ya, î terk kenê. Terk nêkenê. No lajekê to yo? Lajekê min o. Maşallah, namê ney çi yo? Namê Firat o. Firat, ya mi pa qisey bî. He. He. Ti şinê mektebê ganê? Yedi. Yedi ma hewt. Ti, namê to çi yo? Fırat. Firat. Şima keye Tirkî qisey kenê, Zazakî? Ben Türkçe konuşuyorum da babamlar Zazaca. Ti mi rê söz bide, ti jî Zaza qisey bike, tamam? Tamam, Zazakî. O da bizono. Tu rê kitabî jî biyarê. Zaten çoğunlukla annem babam benimle Zazaca konuşuyor. Aferin. Ti min a Zaza qisey bike, tamam qey. O ya Zaza. Ya. Ben beceremiyorum. Ya, bimus, bimus. Bo mi ra. Jo aşiq qereçî ziwan, eslê xo ra şermayîno. Ma Zazay meşermayî, ma Zazayîm. Winî ya? Zazayîm tabî ya. Ya. Tu dê o jo şîîr vato, vato Akraga qina kerga. Tu eşnawa? He, kira kira. Nê, ju şîîr wenda, jo ney day. He. O dewo ser şîîr wenda Zazakî. Tamam, hêganê. Tê söz bidê mi? Tamam. Ew tu rê ju fina amo hediye weş biyarî. Tamam, Zazakî bimusê se ew tu rê hediye weş biyarî. Ti ranê vatê enguran bê. Ma pastix mastix virazan. Hı hı. Peki engur roşena, nêroşena? Ya engura nêroşena, engura nêroşena. Ya? Esmer par weş bî ama, ne? Par weş bî ama çi nêbîzonê. Torg de pro. Ha, torg de pro. Asmer engurê ma rind a, a engura sipîya nêroşena. He. Şîrî ya. Engura şîrî ya nêroşena. Şima pêro musluman ê, ne ke? Ma musluman ê. Mi şerab kirê? Şerab wa xo rê cawirî bişimê. Birişî cawira. Ela ma şerab nêvirazena. Ma dana şeraba. He. Şima xo ju embazê mi esto Adana ra vano, ez bêrî ja şerab fabrikasî virazî. Şima ci rê yardimcî benê? He. Tamam. Çi mi bi? Tamam, ma biraz. Kazanç nîyo? La dorî mi dorî bol ê. Bi şima şerab kirê. Biroş. Nêbeno? Beno, çi mi bo? Tamam. Tu, Ya, valla. Dükkanê mi de estê dorê. Estê? Ha, vallahi. İyi. 40 tane dor esta mi. He birem, Allah razî bo to ra. Allah to ra razî bo. Tamam, sağ ol. Sağ olasın. Nê bilî şima nayro xurxo bîyê. Nîne rê se vanê? Merheba şima rê. We merheba to rê. Süleyman. Erkan. Ha? No merdiven kamî viraşto? Ha, bo mi ra. Ha. O merdiven kamî viraşto? Ercan viraşto. Ha. Ha, xorto viraşto. Qeysê wina nêbîyê? Kimisi bîyo, kimisi nêbîyo. He. Bîyo. He. Nê bezlê nîno vurîyenê? He. Yanî dendikê ci vurîyenê? Vurîyenê. Îno vurîyenê. He. Îno vurîyenê. Nêvurîyenê. Ha. Tîya ra hebê alûcey biçin bizim ha, ma bûm. Biçin. Alûcey. Vay birayê min ê delalî, ma ewro dewa Kundacî de. Dewa Kundacî, dewa Şenkuşî ya. Ewro Temmuz. Des û çendê Temmuz ewro? Des û nîyo ya. Heşt o. Heşt o, heşt o. Heşt o? He. He. Ewro 8ê Temmuz o. Alûcey jî bîyê, tîya jî weş o, honik o. Zê Çermik germ nîyo. To, ti şinî lîse to va? Lîse biqedna. To qedîna. Ha. Ti nika çi kar kenê? Nika Allah izin bido ser unîversîte. To qezenc kardo? Daha belli nêbîyo. Belli nêbîyo? Ha. Senî belli nêbîyo da? Daha sınav açıklamış nêbîyo ki. Ne? Çira? Bazı 10 roj işte açıklamış beno. Bazı 10 roj beno, belli beno. Ha. Ha. Bazı tercih belli beno artık. Ti tahmîn kenê ti qezenc kirê? Ha, inşallah. Allah izin verirse. To çar lîse wend? Bursa'da ya. To Bursa de wend, se o zaman ti qezenc kenê. İnşallah izin verirse. Peki winî embazeka to esta? Ha. Embazeka to, nîşanlîya to ya su? Ne, winî ya. Çin ya? Çira? Daha nîya şika. Qe kênê çim to nêvarda? Kênê este, winî nîya. Nîşanlî nîyo. Ti vanî karê mi esto, ez biwanî. Ha, ez biwanî ya. Nîyetê to zewac çin yo ya? Ha? Nîyetê to zewac çin yo yanî? Ha, ha, ha. Veyvî başla kard? Ha. Şimi veyve ha? Ha. Muma ergî mi ma alûcey? Burada, burada. Bu ma wina şime ya. Ha. Acele nîyo. Hakikaten ergî bol weş ya. Tîya kes kal nêbeno. Bê. Nişeno Zaza qalî bikiro ha. Se? No nêzano Zaza qalî bikiro? Nişeno, nişeno. Ti Zaza zanê? Hevê zano. He? Hevê zan. Hevê ki zanê. Maşallah. To ça xo vîra kardo? Çira xo vîra kardo Zazakî? İşte ma omeyin de Tirkî qal kerde. He. Şima ti tever a manê, tîya manê? Tîya. Tîya manê? Peki maya to Türk a? Maya mi Zazakî. E, maya to Zazakî, ti çi senî Zaza nêzanê? Zaza, pî ci Zaza. Ha? Ti Tirkî. Ma hetê Tirkî qal kerdê. Ha. Ti îna ra lengî biçin. Vaj mi rê Zaza bimusne vaj. Vaj eslê mi Zaza o. Vaj ma Zazayê fenayê fenayê. Jû tifing jew tewre koyo sera geyrayê. Winî ya? Doğru ha. Winî ya, ela qaysî bîyê nêbîyê ela bon. Biçine ha, dur, biçine. Embaza to esta? Esta. Çeyneke? Ne. Senî çeyneke embaza to şinî ya? Çeyneke embaza to şinî ya? He. Emo ti Çinguş de manê, tîya wanê? Ma Çinguş de bena bî ama. He. Mi qedîya. Qedîya, aferin böyle. Ti söz beni vatê. Erkan. Ha? Eger ya bu mi? Ti kamî rê çênenê alûco? Aşiqan rê. Kamî rê? Aşiqan rê, aşiqan rê. Aşiqan rê, yanî dawulcî rê? Ha. Kamî rê? Dawulcî rê. Aşiqan rê. Aşiqan, weş bicenêne ke. Ha. Tamam. Nasıl? Yanî hevekî wayîr de çeyî rê biternê. Jû dereceyane ke. He? Danê ma kî öyle ya. Jû dereceyane ke. He. Tamam. Biçinê, ê gilî jî biçin. Ê gilê orteyînî biçin, ê bînî wa ci rê bimanê. Ha, ha. Eger mina alcêra şima ya? Ne? Ê dezê to ya? Ne. Tawa nîyo. Vay birayê min ê delalî, nê jî giryaz ê. Na dewa Kundacî hakikaten zaf weş a. Alçı tiya, bonê ma verdî estê ya. Estê? He. Tamam, înşallah şan diyem. Tamam. Înşallah, înşallah. Şan. Yanî şima rind ê, nêrind ê? Ey ma aynısı, aynısı. Aynısı. He. Ama şima daha rind ê. Nêweş nêbî. He. Hay, Allah razı olsun. Şaka şima bêrê veyve neke? He, ma yenî veyve. Tamam. Şima ameyse şima filan ancana. Tamam. Hadi, hadi görüşürüz. Eyvallah, Allah razı olsun. Xalê, merheba to rê. Se kenê, rehet ê? He? Berxudar bê. Ez Sînag ra o. Sînag ra? He. Kimin de ya? Sînag ra Usê Xalo vanê. Ama maya mi Xoyij a. Şey, dapîra mi. Dapîra mi Xoy ra. Sağ ol. Nê Evdilay bîyo, Topal Evdila. He, he. Dezayê înan a. Dezayê înan a, sağ ol. He, Allah razı olsun. Şima tiya niştê ro wina wina. Sağ ol. Na, nîna ra kamcî bîreka to esta? Ha, eştîna? Merdimê min a. He, xeyr mîyan. Berxudar bê. Şima senê, rehet ê? Şima îdare kerd. Xeyr ome. Yanî kenê. Berxudar bê, berxudar bê. İyisin. Sağ ol, şima senê, rehet ê? Na kamera mi Tirkî nêancena, na Zaza wa. Ya. No toxmî çi yo xalam? Mısır, mısır, mısır. Mısır. Var boston kenara. Karınê. No ko, o teqeno no o yo yoksa? He. Teqeno. Ne, ne? He, normal. No girde diyor. He. O teqeno o çi. No mêrdek to ra bol hes keno, raşt a? Ti jî ra hes kena? He, he, çar ma her zaman ma çi onu. He. Qedayê to ro? Zaynîn de day biro. Gencîn de? Nika nêdano? Tamam. Tamam, Allah razı olsun.